Foundation y con tur esaki nan a cuminsa? Well, Child First Foundation ta un fundacion funda na Corsou. 12 aña caba di existencia y nos ta haciendo campañanan pa cual cu nan a acerca mi persona cu ta forma parti di Aruba pa yuda nan cu algun campañanan cu nan kier inclui Aruba, Bonaire, Corsou den dje. Nos prome campaña tabata Tatanan den Spotlight y mirando cu Child First Foundation ta bay cumpli su 12 aña di existencia, nos ke hacié den grandi y duna bek na comunidad. Esey ta unda cu e Pabien Challenge a bin dilanti y nos di, bo sa, ban haci algo leuk, creativo, inclui tur e hendenan cu kier participa pa duna bek na comunidad y nan por gana $1200. $1200? Corecto. Nos ta participando, no, Lilo? Sowieso. Sowieso. Y con e boso a yega na e Pabien Challenge? E Pabien Challenge a bini door cu nos ta haya reaccion semper di comunidad. Pasobra e fundacion aki ta un fundacion cu ta traha pa comunidad, traha pa nos muchanan. Anto nos di bo sa e biaha aki nos kier duna bek. Anto ban celebra na grandi y nos manera pa celebra ta ban canta un happy birthday. Anto eynan ta unda ke pabien a bin dilanti, ban crea un video di maximo 30 seconde caminda cu bo por graba na bo idioma. Anto asina mandele y bo por participa. Tremendo. Y esaki ta te cu ki fecha pa esnan cu kier graba esaki? Esaki bo por grabele te cu dia 31 di october. Dia 12 di november nos ta bay saca e ora pa 12 ora y merdia un e di diesnan, nos ta bay escoge dies y di e diesnan nos ta bay saca e number un cu ta bay forma parti di e ganador di e $1200. Oh wow, esaki ta tremendo. Nice. Y tambe mi ta imagina bo sa haya bastante reaccion over di esaki. Sí, by the way, boso nan sa cu mi tabata e promenan di Aruba cu a haci esaki, dus mi di, hepa, Cool FM ta den. Sí, mi ta corda Lilo a bin cu e idea, anto e di cu mi ban graba, bo a scucha e new Happy birthday song den papiamento, despues mi cuminsa pensa, ma di berdad no tin un, no tin. Des ora cu el a pasa mi e papel, mi a cuminsa lesa e lyrics nan, mi ta manera ta hopi interesante. Di cu mi ban graba un video, mi ta manera, den serio? Ami ta kla pa bay canta mi solo. Esei mi, no George, bin, bin. Djis bin, no pensa. Djis bin canta, let's do this. Mi tabata algo hopi nice. Y esei ta kono cu nos ke trece dilanti, no? E video mester ta un video creativo. Spontániko. Entre mas kreativo bo ta, mas oportunidat bo tin pa gana. E no ta un video ku bo tin ku bai hasi, nan ta bisa hopi kos pa bo forma parti. E ta algu simpel. E importansia ta pa e pabien nos letra por wòrdu gespreid di fonan. Exacto. Esaki completamente ta un new song ku nos tur lo tin ku siña for di dje tambe, no? I konta nos un tiki di, bo a menshoná un rato pasá Over di e campaña pa tata. Esaki hala mi atencion y conta nos un tiki over di esaki. E tatanan den spotlight ma wor acerca 2 aña pasa. Nos a cuminsa na na Corsou nan a bin cu e idea pa concientisa tatanan, pasobra mundialmente ta reconoci cu un tata ta hopi importante den un den un yu su bida y desaroyo. Y nos di bo sa kico? Ban purbe na Aruba, paso Corsou tabata algo cu e tabata constant bo tabata wak e videonan ta loading, mi a wòrdu aserká pa Jared, el a bisa mi, bo sa Mary, bo tin un tarea na Aruba, mi bisa ok, bisa mi, e di bai buska tata, pero bo no por buska kualkier tata, bo mester buska tatanan ku bo sa ku ta tatanan ku Tei pa nan yunan i por ta un ehèmpel i un un bo sa enkurashá otro tata. Einan ta unda ku nos a kuminsá tata den spotlight i na Aruba el a kohe un éksito total ku e no ta bai stòp ainda pasobra nos ta bai sigui graba esakinan pa stimulá otro tata, pa bisa nan ku bo sa kiko nos tambe ta wak nan trabou tremendo ku nan ta bai sta hasiendo den e bida di un mucha. Super super. I Chico Malo konta nos ba graba bo video di pabien kaba? No, ainda no. No, dikon no? Depende di boche. E mester tu mee, pasobra e ta den nos prome campaña, dus esaki no ta un opcion pa e keda afó. Exacto. Konta nos un tiki tambe kon bo ta experienciando e campaign aki. A pasa 2 aña pasa la cuminsa di Tata den Spotlight. Nan a a wòrdu acerca dor di un un ku a graba un tata ku a graba prome ku tabata Richie Nava. Anto ora el a acerca mi di ku mi chico mi Mi ta wak ku bo ta hopi dediká na bo yunan, semper bo ta ku bo yunan. Abo bo ta un tata den spotlight. Mi, ok, bon, fine, fine, no tin problema. Un siman despues, Gerald Today a yama mi, di ku mi, hey chico, mi a tende ku bo ke ta, bo ke graba ke koni, hoi graba ku tur e koni. El a bira un éxito, man, ta tin basta views, basta like, basta share, man, ok, bon. Ok, sinti mi bon. Pero ata ei, e ta bayendo. Tremendo. Awo Mary, konta nos unda nan tur esunnan ku ta skucha nos por haya informashonnan aki. Ok, nan por subi nos Facebook page ku ta Child First Foundation. Nan por subi nos TikTok tambe, nos tin e TikTok di Child First Foundation. I nan por haya tur e informashonnan eriba. Riba Facebook bo ta bai haya tur e informashon kon e video mester wòrdu traha, e letra di Pabien Challenge i tur e informashon ki dia ta e ultimo, ki dia nos ta bai saka e felis ganador. Tremendo. Mi ta laga e mic abri pa bo pa bo hasi bo invitashon na tur nos radio oyentenan. Ok, na tur e radio oyentenan di Cool FM, nos ta bisa boso, nos ta invita boso pa forma parti di e campaña bunita aki, anto bo tambe por ta un di e ganador di e $1200. E tur informacion bo ta haya riba nos plataforma di Facebook, Child First Foundation.